First ball for Rezon. Nakakuha ni Jason Lato. Assist para kay Feras. Pares pala, Pares. Noventino. Jeffrey. Bigay sa kabila. Tumukan ng 3. Sablay. Rebound. Becatura. Pasto Valenzuela. Pasto Lato. Lato. Bigay kay Valenzuela. Valenzuela. 2 points. Jeffrey. Jeffrey. Bigay sa gilid ulit. Pinasa kay Payas. 4-0. Valenzuela, pass kay Jason Lasso. Jason. Binigay kay Valenzuela. Binigay sa gitna. Katura! Foul. Number 9. Buenaventura. Katura. Okay, naiblet ko yata sa dugo ah. Pumasok na yan. Pabebe mo, Katura. Pablay. Rebound by number 13. Jessel. Magtitimon. Pumukal ng 3. Rebound. Katura. Pass break. Nawalda Anoy. Galpan. Block by Jeffrey. Danoy. Steal. Ay, hindi. Nakuha ni Katura. Katura. Sablay. Rebound. Danoy. Pinasa kay Venezuela. Spin move. Sablay ulit. Rebound. Nakuha ni Jeffrey. Jeffrey, pinasa ang depensa. Sablay. Rebound kay Katura. Katura. Pwede na. Yurgen 2 points. 7-0. Pinasa kay Tibiliesa. Tibiliesa, wala pa ng score. Binigay kay Ligo. Binigay kay Jeffrey. Pumping. Floater, Sablay, rebound. Lasso. Lasso, nagmamadali na yan. Lasso, inaliwa, 2 points. 9-0-1 by 2-14. Jeffrey. Bakiran 3 points. Valenzuela. Valenzuela, binigay kay Katura. Katura pinasok, natapitan ni Jeffrey. Nakuha ni Valenzuela ang bola. Binigay kay Daanoy. Sablay, rebound kay Jeffrey. Noventino. Noventino. Ang ganda pa kay Liso. Binigay kay Jeffrey. Binigay kay Noventiesa. 3 seconds violation. 7 minutes and 13 seconds left. Valenzuela, mapit na kay Jeffrey. Ito na si Valenzuela, binigay kay Jason Laco. Jason. Foul. Jeffrey. Holding foul. Valenzuela 3 points. Ito na ngayon si Jeffrey. Babangoy. Binigay kay Inso. Binigay sa pilit. Pangiran. Gagawin nila. So, binigay kay Tibiliesa. Switch. Rebound by Katura. Valenzuela. Pass to Daanoy. 2 points. 14-3. Ito na si Liso. Binigay sa pilit. Pangiran. Lamper. Basket. Jason Lasso, ulit. Jason, foul, and 1. Buenaventura, foul. 1 pro.
Lito dribbling the ball now. Fast break na anticipate nila ko. Steal. Fast break ay aral 2 points. Mr. Everything, si Jason Lasso. Nabigay na. Jeffrey. Foul. Anoy. Time out. 2K 17. Score natin 19-5 in favor of 2K 14. Lito maglalabas para sa 17. Binigay kay Loventino. Sinasabi kayo isa! Ang bangis ang sa ano mo! Talong sa fly! Kaya dito mo sa Pinesa. Kaya ito na ngayon. Babawin Jason Lasso. Dribbling the ball. Sabi may Lito. Sabi may Loventino. Pass to Valenzuela. Pass to Carlos. Fire! Basket! Buenaventura. Pinasa kay Jeffrey. Sabi kay Pares. Naiwanan! Jeffrey Lindan! Bigay kay Buenaventura. Sablay! Rebound kay Jeffrey. Bimo. Pagkapit. Foul. Valenzuela. Anoy. Foul sa Anoy. Anoy ang foul. Sorry. Unang rito. Sablay. Pangalawa pumasok na. Lamang ng 15 points ang 2K14. Valenzuela. Up. Blocking foul. Knock. A break. Game 5. Game 5 po tayo. Game 5. Dapat na yan. Ilan ba sila? Buwan. Ini pagas. Ini sa gilid. Ano mo? Ini sa ilalim. Nabitawan. Bigay niya pagas. Top. Bigay niya. Buwan! Short. Rebound. Buenaventura. Kaya gawin ng MVP ng Pudsa. Pagas. You set 2 points. Pagas pa. Pagas sila dati kayo sa dribbling. Bola na 2K17. Number 20 maglalabas. Captain ball, Jeffrey. Natili. Yes! Ano na yung schedule mo? Foul, number 4. Santiago. Number 20 maglalabas ulit. Binigay kay Jeffrey. Natapitan. Pero nakuha niya pa rin. Jeffrey! Court. Rebound. Nakakuha niya pa yung Pintura. Pag-aspa. Makabantayan ni Jeffrey. Binigay kay Buka. Binigay kay Buka. Ibo! Offensive foul. And 8 seconds left. Yes, sir. Binigay kay Pangeran. Binigay kay number 25. Sablay. Rebound. Nakuha ni number 2. 2 points. Salas pass. Salas pass. Binigay kay Buwan. Buwan. Babalik kay Pangeran. Pagkinasin! Udah dimulai dengan saya Merendino Bahulan Sebelah Rebound Ibo Binigay dia Tuban Singgung Setelah apa Nak agawai
Pero same ball pa din. Last touch Payas. $24-10. Lamang ang 4-14. Buwan! So, Karen, Ivo, offensive rebound. Offensive foul. Ang tawag doon ng angka. Payas. Binigay kay Pangilan. Susubok, okay. Tinagay kay isa. Walang bantay. 2 point. Pagas-pas. Pagas-pas. Babantay ni Jeffrey. Pagas-pas. Dribling the ball. 15 seconds agad. Pagas-pas. So, offensive rebound. Buban. Buban. Oy, nakakagod na yung ventura. Pinasok kay Jeffrey na yun. Nakakaw na ngayon yung Pagas-pas. Binigay sa gilid. 2 point by number 5. Number 25 by tahan ng bola. Binigay kay Payas. Payas. Babantay ni Pagas-pas. Payas. Binigay kay Jeffrey. Loventino. Sablay. Offensive rebound number 25. 2 point. Valiente. Pagas-pas. Binigay kay Buban. Binigay kay Ivo. Supply. Rebound. Benaventura. Nakakuha ng Pangilan. Pilas kay Valiente. Valiente. Binigay kay Jeffrey. Loventino. Binigay kay Payas. Binigay kay Pangilan. All day long. Supply. Rebound. Buban. Buban. Binigay kay Santiago, Pagas-pas yun. Oh! Parang lipad. Bola na. Violet. 1 minute and 23 seconds. Payas. Nagmamadali. Oy, anticipated yan. Pagas-pas. Table tayo. Payas. Binigay kay Pangilan. Line ball. Ito na ito ay blocking Pagas-pas. Binigay kay Buban. Buban. Stable. Fade away. Boarding. Sablay. Rebound. Nawari Ivo. Na-steal Pangilan. Foul. Number 11. Foul. Me. Payas. Third personal foul. Jeffrey. Pinasa ang defensa. Sablay ka lang. Rebound. Ivo. Pinasa kay Buban. Nice assist. 2 points by Buban. 28-14. Kalahati ang naman. Binigay kay Pangilan. Pangilan, pang-pick. Ang ganda naman ng pick. 2 points by Pangilan. Ito na ngayon si Pagas-pas sa mamadali. Pantunan. Pagas-pas. Payas. Pagas-pas. Sablay. Halwa Pico. Tagak na yan. Payas. Ay! Steal ni Pagas-pas. Pagas-pas. Binigay niya yung Buban. Binalik niya yung Pagas-pas. Na-face naman ang kampi niya. Nice feed. Binigay niya yung Buban. Sablay patingin. Rebound number 4. Sablay. Payas sa rebound. Line ball. Wala na.
29-16 in favor of 2B14. Tsaka di ka naman naglaro eh. Ka? Rebound. 2 points. Isang steal ni Ligo, isang assist. 2 points by Yente. Lasso. Kapatay ni Ligo. Binigay kay Danoy. Taglay. Rebound kay Valiente. Valiente. Nalo sa ng bantay. Valiente nag-Euro. 2 points. Nag-Euro kay Lasso. Jason. Tinatawag na kayo sa basic basketball. 2 points. Bakit ba yung laso mo? Tawag yung Brian Lasso. Mas malakas pa rin yun. Back to back eh. Pangiran. Binigay kay Nico. Binalik kay Payas. Payas. Tubel. Yes, go! Valenzuela, binigay kay Katura, babawi, Payas. Binigay kay Rodriguez na Bablay. Nakuha ni Pera, Pares, Lasso, kurang nilipan, inaluwa pa. Kupon, bahay Lasso, Valiente. Valiente. Binigay kay Bangiran. Bangiran, pake, pulot, nabitawan, rebound, nakuha ni Valiente. Valiente, foul, Pares, 14. 17. Hindi, 40 siya. Galing mo talaga. Liso. Ang ganda na ako play, kaso nga lang anticipated yun. Lasso, binigay kay Valenzuela. Steal na, naging assist pa. Tubelias ka. Nakailing ko ngayon. Kailangan na yung pawala ng bomba to eh. Shooter to eh. Liso. Walang pumantay. Binigay kay Tubelias ka. Tubelias ka. Binigay kay Liso! Sablay. Valiente, offensive rebound. 2 points. Lasso. Magtitimon. Binigay kay Valenzuela. Valenzuela, pinatawag din kayo sa 2 points. Lito. 50 points ang kalamangan. Payas. Binigay kay Bakiro. Valenzuela. Valenzuela, pass break, Esparek, Steve kay Bangiran. Pinasa kay Tubeliesa. Tubeliesa. Pinasa kay Valiente. Pake, kay Dawin. Pinalpal ni Lasso. Tubeliesa, Asi, ay Liso, Asi. Tubeliesa, Duboy. Pares, binigay Daanon. Basic basketball, 2 points. Payas. Bringing the ball now. Pass to Liso. Crossword pass si Bangiran. Ulit. Bablay. Rebound. Valiente. Bablay. Katura. Binigay kay J.B. Lago. Na-steal ni Payas. Liso. Bablay. Rebound. Foul. Valenzuela. Pass to Danoy. 2 points. Payas. Binigay ko Tubeliesa. Tubeliesa. Dribbling the ball. Binigay kay Valiente. Valiente. Basic basketball. Binigay kay Danoy. 2 points. Liso. Nabitawan. Nakagawan. Nakakuha ni Payas. Payas. Binigay kay Bangiran all day long. Katura.
Captura, ginagawa sa depensa, bangga, take away. Sablay, rebound, pare. Pinayuan, foul. Bibiling ko, Kong. Kok. Ano? Change by tayo, change by. Sir, ano? Bibiling ko. Ano yung 100 ka? Hindi mo na ba yun? Oo, hindi. Sige. Bawat yung 100. Ito, magkano? 1.5. Meron pa? Sa Gcash ka eh. 120 dito sa Gcash. 120 sa Gcash? 140. 140? Hindi. O sige, parang hindi tayo malito. Mami, Mamaya tingin na sa kasi yung akin. Parang tayo malit mo. Hawa mo itong 1.5. Kita ko mo naman yun, Mami. Hawa mo naman itong 1.5 So, dito. pag mo, 300 ko lang. Rebound, Valiente. Sablay. Defensive rebound, Sablay. Kay Paya. Valiente, si Nate. Jeffrey. Bukan. Ya, lurus tarik. Oke, tinggal deh. Limpo. Lorentino. Timo. 14 seconds shot clock. Binigay kay Paya. Ang ganda naman para kay Valiente. Asib kay Paya. Pagaspas. Breaking the ball. Pass Santiago. Binalik kay Ibo. Binigay kay Agago na dalawang team. Pagaspas. Ginagawa ng defensa. Binigay kay Puman. Puman. Paya shoot over. Foul. Tama ka lang. Number 3, pagaspas. Valiente, Lito, ang ganda naman ang lusot. Paglayo lang, rebound, Ibo, uy! Ibo, may problema ka sa amin, pag-usapan naman natin to. Hindi na mo pwedeng ganyan. Grabe! Ayun. Paya. Binigay kay Ibo, binigay kay Paya. Paya, pinasang binigay ko talaga ng power by Valiente. And one! Ibo. Pagaspas. Binigay kay number 5. Bukan! Sablay, rebound, Valiente. Valiente ngayon tumatakbo. Valiente. Nabitawan, steal by number 4, Santiago. Ang ganda na pasa kay Ibo. Bukan. Paya. Binigay kay Valiente. Okay? Binayuan lang. Fast break. By Ibo. Buwan! Banak-taktaran eh. Dumula siya sa tapos. Lorentino. Kagalalimpan. 2 points by Jezreel. Pagaspas. Binigay kay Magkano. Binigay kay Pagaspas. Tungal Ray. Sandiago Sablay. Rebound number 5. Binigay 2 points by Canto. Lito. Binigay kay Valiente. Sablay. Rebound Canto. Binigay kay Santiago ngayon ang bola. Santiago. Binigay kay Pagaspas. Binigay kay Buman. Basic basketball. Time out. 2-17. Score natin 56-42. Lamang ang 2-14. Jezreel. Valiente 2 points.
Fast ang tuloy. Ibigay kay Santiago Fire. Good over, naiwan yung bantay. Hinasa ang depensa. Sa kabila sa inuwa yun. Inulit naman nun. Wait! Pagas-pas. Number 8, Lincoln. Foul. Pagas-pas. Bigay kay turnover. Pilipino, lulipad. Nablay. Rebound, pagas-pas. Pagas-pas, binigay kay Santiago, nag-euro. Binigay kay Buban, steal by Benaventura. Nandito na si Jeffran. Ang ganda na pa kay Lingo. 2 points by Lingo. 1 minute left. Pagas-pas. Oh! Pagas-pas, ang lalim ng cover, natrapasa naman doon, 2 points. By Santo. Valiente, pumawer move, sinaliwa, sablay, rebound, pagas-pas. Binigay kay Buban, jump set. Binigay kay pagas-pas. 38 seconds. Pagas-pas, dribbling the ball. Pass to Santiago. Airball. Bola ng Toy Charity. Running time yan. Ilabas mo agad. Ang ganda ng entry. At steal by Ibo. Buban ngayon ng Ibo at 2 points. Pass break kay Valiente. Pinasok ang depensa. Lumabas. Rebound. Valiente. Foul. Number 5, Santo. Oh, yes. Hey. Shoot. Pangalawa, shoot pa din. 8 seconds. Pagas-pas. Iwan. Si Payas, ang MVP ng PUBSA. Payas. Ay, anticipated, pero lang mo ng Paliran. Iwan ang bantay. Sablay, rebound, Valenzuela. Binigay kay Espares. Sablay. Offensive rebound niya pa rin. Offensive rebound, Katura. Wow! Tangan move. Yes, right ngayon. Foul. Valenzuela. Payas, binigay kay Paliran. Bakiran 3 points. Payas. Katura. Sablay. Benaventura. Binigay kay Tubeliesa. Tubeliesa ngayon. Team move. Bola na naman ako ulit. Last touch sa Belleza. Espares. Binigay kay Daanoy. Babantay ni Jeffrey. Buban. Ang galing naman ng galawan naman talaga naman. Mano sa tatay. Benaventura. Payas ngayon. Lumulobo na ulit ang lamang.
Payas. Ang ganda naman ang assist. Ang ganda naman ang assist. 2 points. Assist by Bakiran. Buman. Binigay kay Valenzuela. Nakay Katura. Katura. Yung over move. Wow, lalim. Pinasakay sa akin. Step back. Fade away. 2 points. Ganun mag-basketball. Loventino. Pinasakay sa kay Santunin. 2 points. By Loventino. Valenzuela. Dadaan. Up. Pumreno. Binigay kay Buman. Buman. Binigay sa gilid. Sablay. Rebound. Jessel. Mabindi ka sa rebound ng atake na yan. Lumipang foul. Katura. Blocking foul. Basket. Sa atas sa mga nanonood, nasaan kayo, isang mana kayo. Loventino. Basket again. Valenzuela. Binigay kay Buban. Buban. Katura. Power move. Two shot. Buenaventura. Third personal foul. Third. Unang free throw. Nablay. Lagi na lang. Lagi na lang. Ito lang yung mga matatangkad yari dyan. Umulan yung mulaki na nasabit yung leeg. Nablay. Rebound. Payas. Crossover. Naiwanan yung bantay. Payas. Ang ganda ng pass ay Bakiran. 2 points. Valenzuela. Binigay kay Buban. Buban. Sablay. Rebound. Buenaventura. Ito lang yung Pamilieta. Ang ganda ng pass ay Jeffrey. Oh! 2 points by Jeffrey. Ito na si Valenzuela. Danoy, ang ganda naman ang pasa. Pinapalik ang Pares. 2 points. Halupin na ulit. Loventino. Loventino. Ang tuloy. Binigay kay Bakiran. All day long. Ampo na. Pito na lang. Buban. Baba pa lang. Buban. Binigay kay Valenzuela. Binigay kay Katura. Loventino. Loventino. Step up. Binigay kay Payas. Save ball tayo. Kampu ang kalamangan ng 2K14. Loventino. Binigay kay Bakiran. Bakiran. Sablay. Rebound. Buban. Nakay Valenzuela ngayon. Valenzuela. Valenzuela. 2 points. Loventino. Nakay Payas. Payas. Payas sa cover. Ang gandang dalawa naman nun. Sorry. Daanoy. Magaling parang sa Patrick Parillas.
Esparez, binigay kay Katura, power move. Nabitawan. Nakakuha ni Payas. Payas, binigay kay Ladentino. Pinaliwa, 2 points. Valenzuela patawi, 5 minutes left. Binigay kay Katura. Nabibitawan pa. Katura, binigay kay Buban. Binigay kay Valenzuela, sablay, rebound. Nakakuha ni Jeffrey ang rebound. Ito na kayo sila Ladentino. Wala na ang buwan. Buwan ang buwan na ano, buwan. Fly. Nagkatapigan. Nakuha ni Katura. Katura. Foul. Number 30. Hoy, time out daw. Time out. Time out. 2-17. Sablay. Alisin mo dyan. Sablay ulit. Buenaventura na rin. Logentino. Ang galing, kasalang Sablay. Daanan, ito na ngayon. Daanan, ang ganda naman ng galawan nun. Bakiran niya yun. Bakiran. Binigay kay Payas. Bakiran. Binigay kay Buenaventura. Binigay kay Jeffrey. Basic basketball. 8 na lang ang lamang. 8. Katura. 2 points. Jeffrey. Logentino ngayon. Pumukal ng 3. Bang! Buban. Valenzuela. Buban! Bakiran. Binigay kay Payas. Binigay kay Bakiran. Sablay. Rebound. Valenzuela. Ang ganda ng team move. Binigay kay Buban. 2 points. Buenaventura. Pinaka kay Valiente. Sa kanya pa rin. Nice team. Minatura. Time out! 2K14. Ang ganda naman ng galaw ko. Jeffrey, 2 points. Suela, binigay kay Ibo. Binigay kay Santiago. Pinasa kay Buban. Lumabas. Pagas-pas, rebound. Binigay kay Buban. Binigay kay Valenzuela. Susubok. Steal kay Pagas-pas. Binigay kay Buban. 2 points. Payas. Binigay kay Jeffrey. Oh! Iwan na naman. 2 points by Logentino. Grabe. Steal by Payas. Dilipat. Sablay. Table tayo. Last touch, pares-pas. Pagpatuloy. Pariya pa rin ako. Valiente. Binigay kay Buenaventura. Binigay kay Bakiran. Sablay. Rebound. Valiente. Number 11. Foul. Apat na yan, ha? Substitution. Fourth personal foul by Ibo. Katura in. Buenaventura.
Binigay kay Loventino. Na-steal pero game ball tayo. Game ball. 12 seconds. Binigay kay Pakulan. Diba? Oh, ang ganda galaw. Binigay kay Payas. Binigay kay Jeffrey. Jeffrey! Supply. Rebound. Benaventura. Assist. 2 Bakiran. 2 points. Pagaspas. Binigay kay Katura. Susubok. Supply. Nakuha ni Valenzuela. Supply ulit. Nakuha ni Taanoy. Tubang. Ay, Santiago. Santiago pala. Sorry. Santiago. Yan. Jeffrey! Supply. Timo. 13 pa din ang labaw ng 2K14. High blood ng referee, no? Payan. Foul. Counter. Asaway ng foul. Number 5. Payan. Supply. Rebound. Buban. Valenzuela. Binigay Katura. Katura. Foul. Valiente. 2 shots para tayo. Kablay. Offensive rebound, Katura. Kablay. Offensive rebound, Katura. Ay, sayang. Ayun mo tayo. Paso Valenzuela. Valenzuela. Oh, ganda naman ang galaw noon. 2 points. Payan. 24 seconds left. Pass break Bakiran. Bakiran, naiwanan ng bantay. Binipit. Supply. Valenzuela. Oh, yes, king. Tungo. Valenzuela. Nabitawan. Katura sa kalpal. Bigay na Ventura. Last break. End of the third quarter. Lamang Pumutok si Katura. Mamaya na tayo. Binigay ni Fred. Baka si Jeffrey lang. Ang inahabol. Pagaspas. Binigay kay Buban. Buban. Binigay kay Pagaspas. Pagaspas. Binigay kay Katura. Binalik sa kanya. Supply. Rebound. Payas. Payas. Tapos ko ngayon. Ito na ang 2K17. Pinasa ang depensa. Pusang ganda na ng galaw. Sabay lang. Buban. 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 Steal kay Jeffrey. Pass break. Valiente sa mga foul. Supply. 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 Bakiran. Buban. Ito na si Pagaspas. Bakiran. Foul. Nandiyan sila, so panalo na sila. Pumasa. Tambak pala, tambak. Sungit mo naman. May
Clemens ka naman. Ako sinilip dito. Manginginig ka na rin ba? Ako sinilip dito. Wala ka karapatang manginig. Pasok ulit. Valiente. Valentino! Oh, lupit. Lupit mag-tres. Buman! Sablay. Rebound, number 5. Foul. Number 9. Wow. Pito na lang. Nakatakot ka no, mamaya yung leg mo sumakot eh. Oh, ilan to? Foul mo? Foul daw niya. Apat. Ano na, dali. Ayun ba na? Ang sarap. Hindi na, gano'n talaga yung diba? Basket. Ito na ang 2K17. Payas. Binigay kay Noventino. Noventino Sablay. Rebound. Katura. Katura. Pinakait Alto. Payas. Buman. Binigay para pass. Binigay kay Buman. 2 points. Noventino. Noventino. Binigay kay Valiente. Kung foul. 2 points. Last nun. Jamuran. Ay. Jamuran. Pagaspa. Binigay kay Katura. Katura. Yung chicken yun. Itong over. Tula. Bandang galaw naman talaga nun. 2 points. By Katura. Paya. Binigay kay Valiente. Valiente. Kamatalik na pa. Dribbling. Naku sa over. Valiente. Binigay kay Buman. Buman still. Buman. Binigay. Naay Sablay. Number 5. Time out. 2K17. Time out at 2K17. Dalawa pa sa 2K14. Payas. Binigay kay Jezreel. Jezreel! Oh! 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 Nice! Valiente! Obey the rebound. Rebound zone. Fade away. 2 points. Katura. Okay, ini bagus pas. Babanayan ni Pangeran. Wow! Iwan! Maganda pa kay Buman. Kay Romay. Zay! Rebound. Valentino. Iwan! Oh! Oh! Pangeran. Balik-balik sa foul. Ang ganapasa. Kubal. Dahil kaya. Anim na lang. Dano, bigay niyo pagas-pas. Pagas-pas, babanayan ni Jezreel. Pagas-pas, binigay kay Katura. Katura, binigay kay Danoy. Total, rebound. Laban ni Payas. Payas. Binigay niyo kay Noventino. Noventino na rebound. Kubal, Payas. Kubal, 14. Just pass. Ito na. Binigay kay Valenzuela. Oh. Katura! Tawag moves! Malay! Pero may foul. Foul. Number 2. Foul. Sablay. Sayang mo ni Jason.
rebound. Benaventura. Binigay kay Pangiran. Nakaipalas yun. Payas! Rebound! Dalawa na lang. Pagaspa, pamayain ni Jessel. Nabitawan. Pagaspa. Binigay kay Natura. Step back. Rebound. Live. Rebound. Payas. Stephen Pagaspa. Pagaspa. Subukover. Binigay kay Tuman. Pwede na, Valiente. Supply, Ibo sa rebound. Binigay niya Pagaspa. Pagaspa. Binigay yung Tuman. Traveling violation. Sab. Sudugan. Subeliesa in. Benaventura out. Payas. Bigay ni Jessel. Ito na. Pagpapatayan na naman magaling. Jessel. Wow! Pasok na Pagaspa! Ganda ng laban na ito! Noventino! Babatay ng itupan! Isa na lang! Pagaspa! Bili mo ng pera! Valenzuela! Binigay kinailangan! Kubang! Dahil Ubo! Ito na ang Noventino! Babalari ka na pa! Kubang! Tingnan! Binigay mo niyete! Step up! Slide down! Allah! Pagaspa! Ito na yan! Ano pa pa? Bigay yung Natura? Bigay kay Tuman! Pagay! Rebound! Nahulan na niyan! Line ball. 2-game holding ball. 3 minutes and 7 seconds left. Pagaspa! Bigay kay Valenzuela. Pagaspa po na yun. Babagay ni Pangiran. Pagaspa! Sobe, Pilazo! Sumalpal! Ibo! Supply! Rebound! Nahuwa na mo ito! Pagaspa! Number 2, Payas. Grabe, napakagandang laban ang iyong natutunghayan. Sablay! Pagaspa. Lawang na ulit ang 2-game holding. Ito na kayo sa Valiente. Binigay kay Pangiran. Bakuran! Rebound. Nakuha ni Natura. Binigay kay Ibo. Ito si Pagaspa. Pass break. Nakuha ni Valenzuela. Suboy. Subeliesa. Binigay kay Payas. Payas. Turnover. Bye-bye. Sugar, 7-3. Ganda na laban. Valenzuela.
Lamang ng tatlo ang 2-14. Mag-spas, mapatay ni Jeffrey. Jeffrey, bigay kay Ibo. Ibo. At napapataan. Nagabaw ni Lupintino. Oh! 9 seconds shot clock. Ibo, bigay kay Katura. Nabitawan. Katura, bigay kay Puma. Puma. Paya. Lamang ng 5 ang 2-14. Bigay kay Valiente. Valiente, Meditation. Valenzuela. Bigay kay Pagaspas. 1 minute and 28 seconds left. 10 seconds at clock. Pagaspas. Bigay kay Valenzuela. Valenzuela. Oh, bigay kay Puma. Puma. Ball number 11. Graduate. Graduate. Kaya ngayon, Noventino, nag-aabot sila. 7. Noventino, malakas. Rebound. Nawang Valiente. Oh! Thousand. Number 5. Third personal foul. Katura, third personal foul. 5 lang yan, 5. Valiente. Drive. Rebound kay Katura. Katura. Binigay ka kay Buwan. Binigay ka kay Valenzuela. Binigay na kayo. Ang mga trabaho pang may mga bola. Foul. Penalty. Pumasok. Balik sa 6 ang lamang. 59.1 seconds. Drive! Rebound! Valiente! Valiente! Ito na yung pamadali. Valiente! Valiente! Katura! Binigay yung pag-spot ngayon. Pag-spot! Mamatay na ni Lorentino. Ang ganda ng bantayan. Steal! Steal lang! Ang BRA! Katura! Tubal! Noventino! Magmamadali ngayon. Nagpapalaban. Noventino! Tubal! Valenzuela! Dahil Pagaspas! Nag-aabot sila! 3 lang! Ang laban ng Pogay 14. Paya, bigay Katura. Apply, Rebound, Paya, bigay balik, bola ng 17, 20 seconds. Wala na kayo timeout. Ano na itlugan? Dito isa. Valiente. Paya. Jeffrey. Ginagawa sa kanya. Super. Dala. Sila Paya. Bring up. Bola. Tempo. 10.7 seconds. Time. Peter. For 2. May foul ulit sila.
Ang ganda naman ng laban. Ang nakadukot ko sa kanya. Foul. 3.5 seconds. 3.5 seconds. Number 2, apat na. Payas, Martin Berglavius. Valenzuela. Huwag kang hihinga. Bakit yan? Nangangamoy na ba ang overtime? 3.5 seconds. Ang dali lang